Helo, Mydrian Harries ydw i, pennaeth corfforaethol Ardal ac amddiffyn ac rwy'n gyfrifol am y nod strategol Rheolwr Ein Cymunedau. Mae'r nod hwn yn ceisio barhau ein llwyddiant presennol i wella diogelwch a lles ein cymunedau a hynny trwy ddarparu'r ymwybyddiaeth, yr addysg a'r ymyrraeth orau posibl ar faterion diogelwch tân cymunedol. Yn ystod 2020 a 2021 byddwn yn canolbwyntio ar partneriaethau a gwellau'n ysbysrwydd gan ein bod yn gwybod eu bod nhw'n alleddol i helpu ni gyrraedd y bobl iawn gyda'r adnoddau cywir i gael y canlyniad gorau bosib. Mae diogelwch a lles ein cymunedau yn hanfodol bwysig i ni, a bydd y ddau ffocws hyn yn ein galluogi ni barhau i amddiffyn y cymunedau, yr ydym yn gwasanaethu ac yn helpu gyfrannu at gymdeithas diogel a chynaliadwy. Hoffwn glywed eich adborth gwerthfawr ar ein nodau strategol ddrafft a'n amcenion gwella a llesiant. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i'r gwefan www.tan.gc.gov.uk. Diolch yn fawr.